Wel, bore da i chi gyd, tra chroeso i'r Oedfa, yma ar ein heilwyd ni yn Abergwili ar y sil arbennig hwn, sil y Blodau. Ond mae wedi bod yn sil y Blodau rhyfedd iawn i nifer ohono ni eleni, oherwydd mae'n arfer gan nifer ohono ni osod blodau ar beddau'r bobl hynny sydd yn annwyl i ni ar y sil hwn bob blwyddyn. Ond wrth gwrs mae'r cyfyngiadau presennol wedi'n rhwystro ni rhag gwneud hynny. Ond falle bod rhai ohonoch chi wedi gosod blodau yn eich cartrefi i gofio am bobl fel i ni wedi gwneud yma ar ein heilwyd ni, neu wrth gwrs y cofio gorau yw yn y cof ac yn y galon yn dyfe. Ond mae llawer mwy i sil y Blodau na gosod blodau ar beddau yn unig. Enw arall ar y sil hwn yw sil y Palmwydd, a mae'n sil bwysig iawn yn y calendar eglwysig. Dyma gychwyn yr wythnos fawr, wythnos y Pasg, sydd yn arwain i fyny at ben wythnos y Pasg. Ac ar y sil hwn, sil y Palmwydd, ni'n cofio yr hanes arbennig iawn am Iesu Grist yn gorymdeithio i fewn i ddinas Jerusalem. Gadewch i ni wrando ar yr hanes nawr. Dwi'n darllen mas o Efengi Luc, pennod 19 o Efengi Luc, yr ymdaith fuddugoliaethus i mewn i Jerusalem. Wedi dweud hyn aeth rhagddo ar ei ffordd i fyny Jerusalem, gan gerdded ar y blaen. Pan gyrhaeddodd yn agos i Bethfage a Bethania, ger y mynydd elwyr o lewydd, anfono 2 o'i ddisgyblion gan ddweud, ewch i'r pentre gyferbyn. Wrth i chi ddod i mewn iddo, cewch yno ebol wedi rwymo, nad oes neb wedi bod ar ei gefn eriod. Gollymwch ef a dewch ag ef yma. Ac os bydd rhywun yn gofyn i chi pam yr ydych yn ei ollwng, dywedwch fel hyn, y mae ar y milltir i angen. Aeth yr rhai anfonwyd a chael yr ebol fel yr oedd wedi dweud wrthynt. Pan oeddent yn gollwng yr ebol, meddai berchnogion wrthynt, pam yr ydych yn gollwng yr ebol? Atebasant weithiau, y mae ar y milltir i angen, y deithant ag ef at Iesu. Yna, taflasant i mentyll ar yr ebol a gosod Iesu ar ei gefn. Wrth iddo fynd yn ei flaen yr oedd pobl yn teinu mentyll ar y ffordd a changhennau o'r coed Palmwydd. Pan oedd yn nesau at y ffordd sy'n disgyn o fynydd yr olewydd, dechreuodd holl dyrfau ddisgyblion yn ei llawenydd foli Duw ar llais uchel am yr holl wirthiau roeddent wedi gweld gan ddweud, bendigedig yw'r un sy'n dod yn frenin yn enw'r arglwydd, yn y nef tangnefedd ac ogoniant yn y goruchaf. Ac meddai'r rhai o'r Pharisëed wrtho'r dyrfa, athro, cyrraeddad y ddisgyblion. Atebodd yntai, rwy'n dweud wrthych, os bydd yr haen yn tewi, bydd y cerrig yn gweiddi. Ond pan ddaeth yn agos a gweld y ddinas, wylodd drosti gan ddweud, pe bai tithau dydd hwn wedi adnabod ffordd tangnefedd, ond na, fe'i cuddiwyd tra'n dylygaid. Oherwydd dawarnad ddyddiau pan fydd delynion yn codi clawdd yn derbyn, a ddamgylchynu a gwasgu arnat o bob tŷ. Fydd ymchwilant hyd y seiliau, tŷ ath blant wrth fewn. Ni adawant fain ar fain yn o tŷ, oherwydd dy fod heb adnabod yr amser, pan ymwelwyd a thi. Pe bai rhywun yn gofyn i chi i enwi rhai o ddinasoedd mawr ein byd ni, pa ddinasoedd tybed byddech chi'n ei henwi? Mae yna ddigon o ddewis yn dos Llundain neu Efrog Newydd neu Moscow neu Caerfyrddin neu Abertawe neu Tyddewi neu Fangor. Mae digon o ddewis. Ond nôl yng nghyfnod y Testament Newydd, dim ond 2 dinas fawr oedd, sef Athen, canolfan addysg a gwybodaeth, Rhufain, canolfan cyfraith a threfn, a Jerusalem, canolfan crefydd ac addoliad. Ac i'r Iddew defosiynol, mi roedd hi'n bwysig iawn iddo fe i fod yn ymweld â Jerusalem. A dyma gofnodi hanes Iesu'n gorymdeithio i ddinas Jerusalem ar yr adnodau hyn. A mae'r hanes hwn mae'n darllen yn ddigon pleserus yn diwe. Mae'n gyffro i gyd. Mae'r Iesu'n derbyn y croeso mae fe'n ei heiddi. Mae'r werin bobl yn ei gyfarch mewn modd arbennig iawn, gyda diolchgarwch a llawenydd mawr yn ei calonnau.
Gadewch i ni drio ddychmygu'r sefyllfa, dychmygu'r olygfa, y dyrfan gweiddi ac yn annog Iesu Grist i farchogaeth ymlaen, y dyrfan teini mentyll ar y ffordd o'i flanau, ac eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn teini'r canghennau hynny ar y ffordd o'i flan. Mae'n olygfa gyffroes iawn. Mi roedd yn awyrgylch yn Jerusalem y diwrnod hwnnw siŵr o fod yn drydanol. Ond, os i ni'n meddwl am yr orymdaith hon yn hermau prosesiwn frenhinol neu agoriad swyddogol y Senedd, wy'n ofni ein bod ni'n colli arwyddocad y digwyddiad yn gyfan gwbl. Ond yna'r union yr hyn oedd yn mynd trwy feddyliau'r sawl oedd yn gweiddi Hosanna yn Jerusalem y diwrnod hwn. O'n nhw'n gywir i groesawu Iesu fel Meseia, ond mi roedd eu syniad nhw o Feseia yn gwbl anghywir. Felly, cyn i ni gael ein llusgo i ffwrdd gan lif yr wythnos fawr, gadewch i ni oedi am funud fach i ystyried arwyddocad yr orymdaith fuddugoliaethus hon i fewn i ddinas Jerusalem ar y sul arbennig hwn, sul y Palmwydd, neu'r sul yr ydyn ni yn ei adnabod erbyn heddi fel sul y Blodau. Sdim ymheuaeth bod y weithred hon ar y diwrnod arbennig hwn wedi cael ei chynllunio'n ofalus iawn lawr i'r manylu'n lleia. Roedd reswm a bwriad arbennig i'r digwyddiad hwn ar ei hyd. Gynta i gyd, dod i Jerusalem fel brenin a wnaeth Iesu'r diwrnod hwn, ac mi roedd yn rhaid i'r Meseia i fod yn frenin. Ond roedd disgwyliadau'r bobl yn y cyfnod hwn wedi hadeiladu o amgylch brenin o linach Dafydd. Hynny yw, brenin a fyddai'n gorymdeithio i'r ddinas fel rhyw arweinydd milwrol cryf a chadarn, ac yn cerdded i'r olyniaeth gyfoethog honno o frenhinoedd. Tra bod rhai y disgwyliadau mawr am frenin fel yna, mi roedd eraill wedi deall hi, ac yn cofio taw Duw oedd gwir frenin Israel, ac mae ef rhyw ddwyrnod a fyddai'n datguddio'r frenhinaeth ar y ddeiar. Dod y byddai'r Meseia ddioddef mwyn gwaredu, dod i ddioddef mwyn achub i bobl, ac nid dod fel rhyw Meseia milwrol o linach Dafydd. Mae un o broffwydi'r Hen Testament yn gyhoeddi fel hyn, weled y frenin yn dod atat yn marchogaeth yn ostyngedig ar asyn. Ac ar unwaith mae gyda ni'r darlun yma o ostyngeidrwydd a gweleiddran dos. Nid unrhyw orymdaith frenhinol filwrol oedd hon, ond brenin a ddaeth mewn gweleiddra a chanddo ryw awdurdod tawel iawn. Nid dod ar gefn march gyda'i fyddin a wnaeth Iesu Grist, ond dod yn ostyngedig ar gefn ebol asyn, ond dod fel brenin nath e. Ond yn ail, nid dod i Jerusalem fel brenin yn unig am nath Iesu, ond fe ddaeth e hefyd fel tywysog. Ac nid tywysog arferol chwaith, ond fel tywysog tangnefedd. I bolesi oedd diarfogiant, disarmament, a'i rhodd oedd heddwch i'r holl genhedloedd. Dod fel tywysog i gynnig ffordd rhagorach a wnaeth Iesu Grist. Dod i dorri bwa rhyfel, dod i siarad heddwch. A dyna'r union iaith mae Iesu yn siarad heddi, iaith heddwch a iaith cymod. Pan ddaeth Iesu'n agos at ddinas Jerusalem, wylodd drosti medda'r hanes. A dyna'r gair i chi'n defnyddio, crio falle neu llefe neu colli dagre. Colli dagre nath Iesu dros y ddinas. Dau gyfeiriad yn unig sydd gyda ni yn y Testament Newydd at Iesu Grist yn wylo neu'n colli dagre. Unwaith pan bu farw ei ffrind Lazarus, ond colli dagre naturiol hiraeth a galar nath e'r diwrnod hwnnw. Ond colli dagre tra wahanol a wnaeth Iesu wrth iddo fe weld Jerusalem ar y diwrnod hwn. Wylodd Iesu drosti, oherwydd nad oedd y ddinas wedi adnabod ffordd tangnefedd.
Mae Iesu trwy ddagrau yn ein hannog ni heddi, yng nghanol holl ddryswch y byd, i fod yn bobl sydd yn adnabod heddwch, yn bobl sydd yn caru heddwch, yn bobl sydd yn credu mewn heddwch, ac yn bobl sydd yn barod i weithio dros heddwch. Mae yna dasg aruthrol o fawr yn ein hwynebu ni. Ac bod ein hymdrechion i'n syrthio'n enbyd o fyr o safonau Iesu Grist, ac ein bod ni mor llesg a diegni ar adegau, a'n hadnoddau mor bitw o fach, mae'r nod yn dal i sefyll o'n blaen ni. Sef un o'r ddynoliaeth gyfan yn y cariad y welwyd y mywyd a marwolaeth Iesu Grist. Cariad Crist yw'r unig sylfaen ddigonol i'r gymdeithas a'r byd. Ac wrth ddatgan ac wrth ddathlu brenhiniaeth Iesu Grist heddi ar sul y Blodau, brenin yr holl frenhinoedd a thywysog yr holl dywysogaethau. Diolchwn am y fraint o fod yn weithwyr heddwch iddo fe yn y byd, ac ymrwymwn yn llwyr i'r cyfrifoldeb a'r hoddwyd arno ni. Na, doedd Jerusalem ddim wedi deall yn iawn y diwrnod dyweson o Iesu yn gorymdeithio i fewn iddi. Mi roedd cyffro'r digwyddiad wedi perydd yn o golli gorwg a'r gwir arwyddocad i ddyfodiad. Ond i ni heddi, mae gyda ni amser i oedi yn does, digon amser i oedi ac i ystyried, a chyfle i fod yn fwy diffiant o lawer yn ein hosanas, o'r ddatgan gyda'r byd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Ar y sul hwn bob blwyddyn, yn yr ofalaeth, mi rydw i'n cael y fraint o wenedigaethu arni ar y pryd, i ni'n derbyn, lle mae wedi mynd, dyma hi, i ni'n derbyn croes yn yr Oedfa. Croes wedi chreu mas o ddail y palmwydd. Ac ni'n gwahodd y gynulleidfa i ddal y groes ac i ni'n offrymu gweddi arbennig gyda'n gilydd. Falle bod gyda chi groes tebyg adre ar eich eilwyd chi os na, fe na i ddal y groes hon ar ein rhan i gyd y bore yma, wrth i ni uno nawr i weddio gyda'n gilydd. Cydweddiwn. Trawn ata ti o Dduw ar y bore arbennig hwn, yn unen dal canghenner palmwydd, i gofio'n Iesu'n teithio'n fuddigoliaethus i mewn i ddinas Jerusalem, fel brenin gostyngedig ar ebol asyn. Unwn gyda phaw bledled byd yn yr hosanna i fab Dafydd, bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Ond arglwydd paid y gadael i ni fyw ar frwdrydedd y foment yn unig, ac yna gadael Iesu a'i wadu, ond i groesawu i aros yn frenin ac yn arglwydd arnom. Pan fydd canghenner palmwydd wedi gwywo, pan fydd y dyrfa wedi cefnu, pan fydd yr hosanna wedi distewi, a phan fydd y ffordd yn wag. Helpa ni barhau fod yn ffyddlon i'n harglwydd a'n brenin. Arglwydd Iesu, brenin hedd a thywysog tangnefedd. Yn biliwn arna ti estyn y frenhiniaeth dros bob rhan o'n bywyd. Dros wledydd y ddeiar, fel y daw pobl ym mhob man i garu heddwch ac i geisio cyfiawnder. Dros ein cartrefi a'n teuluoedd, i'w gwneud yn lefydd yn llawn cariad a llawenydd. Dros ysbytau, staff meddygol, a phob sefydliad arall sy'n estyn tosturi a gofal i bawb, yn enwedig i'r rhai sydd yn dioddef o effeithiau'r coronavirus. Dros bawb sydd mewn gofid, mewn unigrwydd wedi hynysu, mewn tristwch, a throst eglws a'r bobl, i'w cynnal a'i gwroli yn ei gwaith. Estyn dy frenhiniaeth o Grist
dros ein bywydau ni bob un, a chadw ni bob amser yn dirngar i ti, clod a gogoniant i ddenw. Un o'n nawr i weddio gweddi'r arglwydd, ein tad yr hwnnwyd sy'n y nefoedd, sancteiddi'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein diledion, fel y myddeiwn yna i'n diledwyr. Ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, can i'r seiddo ti yw'r deyrnas a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni y bore yma, a diolch arbennig i gwmni recordiau sain am gyniatad i ddefnyddio'r gerddoriaeth ar y mynau yn ystod yr oedfa hon. Cadwch yn ddiogel a chadwch yn iach, fyddwn ni'n darlledu nesaf ar ddydd Gwener y Groglith, yn y cyfamser pob bendith i chi gyd, a da bo chi.